ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯐꯥꯏꯕꯣꯛ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯍꯜ ꯃꯤꯁꯅꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯃꯤ, ꯏꯪ ꯇꯞꯄꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯃꯆꯦꯗ ꯍꯥꯏ, "ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ, ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯉꯤ." ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯤꯁꯅꯥꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯍꯩ, ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯎꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪꯁꯦ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅꯦ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯕꯗꯣ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯤꯀꯣ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯅꯪ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯕ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏꯀꯣ." "ꯏꯆꯦ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯂꯤꯕꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯁꯤꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ? ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯤꯐꯦꯠ ꯆꯤꯐꯦꯠ ꯇꯦꯜꯂꯨꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯩ, ꯃꯇꯣꯏꯅꯔ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯪꯕ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏꯀꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯁꯥꯖꯠ ꯂꯤꯆꯠꯇꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧ." "ꯍꯦꯔ ꯏꯆꯦ, ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯐꯥꯏꯕꯣꯛ ꯑꯅꯤꯃꯨꯛ ꯐꯖꯕꯕꯨ ꯂꯩꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯇꯩ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯂꯩꯔꯝꯃꯣꯏꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯦ, ꯈꯔꯁꯨ ꯏꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯨꯝꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯏ꯫ ꯏꯆꯦꯅ ꯏꯪ ꯇꯞꯆꯕꯤꯅꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕꯗꯨꯅꯗꯤꯅꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯥꯔꯅꯤ? ꯁꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯏꯔꯥꯡꯁꯨ ꯈꯔ ꯌꯥꯎ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ?" "ꯍꯩ, ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯕꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯝꯗꯦ, ꯍꯩꯅꯖꯗꯦ꯫ ꯍꯣ ꯏꯄꯣꯛ ꯍꯧ ꯏꯌꯥ ꯂꯥꯡꯅ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯥꯎꯔꯨ ꯂꯥꯡꯂꯨ ꯌꯥꯄꯣꯟꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯆꯠꯈꯤꯒꯅꯤ." ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯤꯁꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯖꯍꯧꯏ, "ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯋꯥꯗꯧꯔꯤꯗ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯄꯥꯝꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯈꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ, ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯁꯤꯒꯦ? ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯣꯞꯄ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯪꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏꯀꯣ." ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯨ ꯋꯥꯄꯜ ꯃꯔꯛ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯐꯨꯠ ꯐꯥꯎꯗꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡꯃꯥꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯖꯩ, "ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯑꯁꯦ ꯃꯝꯕꯨ ꯃꯝꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯅꯗꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤꯅꯦ ꯐꯥꯒꯗꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯥꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯃꯝꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯄꯪꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯏꯄꯥꯟ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯂꯝꯕꯤꯅꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯁꯨꯛꯅꯕ ꯁꯨꯛꯄꯅꯦ, ꯃꯝꯅ ꯃꯝꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯆꯨꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯄꯜ ꯃꯔꯛ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯀꯤꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯥꯎꯏꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅꯕꯀꯣ ꯍꯦ ꯂꯥꯏ, ꯌꯨꯝꯗꯗꯤ ꯌꯧꯖꯍꯧꯒꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯝꯗ꯭ꯔꯤꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯍꯟꯖꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯈꯔ ꯊꯛꯈꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯥꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯟꯊꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯝꯂꯦꯅꯁꯦ ꯅꯤꯁꯥ ꯈꯔꯗꯤ ꯉꯥꯎꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯤꯕꯅꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯤꯁꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ." ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ, "ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯃꯥꯅꯤꯗ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯗ, ꯈꯪꯒꯅꯤ, ꯂꯛꯅꯒꯦ ꯍꯦꯛꯇ." ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯐꯝꯂꯤ, ꯆꯥꯎꯇꯣꯟ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯗ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯑꯉꯧꯕ ꯐꯤ ꯏꯟꯕ ꯑꯃꯨ ꯐꯅꯦꯛ ꯁꯦꯠꯄ ꯑꯃ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ, "ꯑꯦ, ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀ ꯂꯪꯉꯤꯅꯤ꯫ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ?" ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯧꯊꯣꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯍꯩꯁ, ꯃꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ꯫ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯂꯦꯗ ꯑꯩꯗꯤ꯫ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ? ꯇꯒꯠ ꯇꯒꯠ ꯇꯦꯛꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯏꯗ." ꯆꯥꯎꯇꯣꯟ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯁꯨꯃꯛ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ, "ꯅꯍꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯥꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯅꯨ ꯑꯟꯇꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯃ ꯇꯟꯖꯩꯗ ꯑꯩꯗꯤ꯫ ꯍꯅꯨ ꯑꯟꯇꯤꯁꯦ ꯂꯛꯅꯔꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯥꯎꯃꯌꯨꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯜꯂꯤꯅꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯅꯕ ꯈꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯤꯍꯧꯕꯅ ꯐꯅꯤ." ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯍꯅꯨꯕꯗꯨꯗ ꯀꯧꯏ, "ꯍꯣ ꯃꯥꯃꯥ, ꯃꯥꯃꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯄꯤꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ?" ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯆꯥꯎꯇꯣꯟꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏ,
Ibema. Kaidoba. Kana oiraba. Ho mama. Ngakta ngaikuo. Amta ngaiko kaidoge. Ngakta wari sakisi. Ibema. Nang di laisabi umali. Nasak na nasak pazariba. Nangbu kanagi mung none. Wapam asida Larembi Laisnadu harauraduna. Mama, ay sengi pasabrane. Ay kuiraba misina. Masen marang oina uraba si pawbada. Asuk yamna pazaraba sinadi. Yamna pazaram ganibo. Mama, adum pazabanida aise. Adu mama, ay laibak asidadi. Bakang masak pazaba mate hekting nadaba. Hanuan ti ingakta. Nupi edu yo pamsida chawtondu aham haina anirak ahumla khawdemi aduga hai. Aisu kayadi ahal natabanida. Wakal kara kan behenjinkibaduda thaba kara su behenjinkiba. Asida maithongase ahal oina ukibagi wanida. Haima sakta siga chahi kaisu nangthokningi manine. Amuk mapukningda khali. Asigumba hanuwanti siga wari sanaraga aigi zat mangnabani. Karino chaba yaba mekta nihuragane thakrage. Kaidori bema tumina lairabadi nate haibu yamna ahal oina urabrane. Udeda mama ngarangi pakang bumali. Chawtonda haifet nokjay Larembi Laisnana makha tare. Mama chana thaknabaga yawro yawrabadi khajikta piramo ai chakla mana yadreba. Chakla me haiba yawi aise ipana ma chalubani. Aigi saruk tunglakpa kabok haibok yawri masi sawko. Kabok haibok haiba hoida ama boirabadi yare. Chawtona khang manung adudagi kabok adu bulaukthoktuna nupiduda pi. Sisi sida leire sisaw. Larembi Laisnana madubu lauraduna mama thingnabase nungaireda. Adoi bema nangbu kanagi mungno. Ngasai hangbadasu khumde. Aigi isanupa masak matau phajaba makhak lai. Imau oizarage haibabu karabudi hathu re. Sumang karu hairabasu hayema hekta kazarake. Asigi hanubase jamna henjilakadore khanganina. Asumna khalladuna Larembi Laisnadu swaimang khirami maduda chawtonda ingangai. Kodai jakre hojikta sida lebu nupidubo. Akoibadudi koyeng amu yengi. Hais masi soida lai oramgani. Karino aina tawribasina. Thawai asi soida thaba tare. Ai thuna chalhaudaba yade. Asi khanduna mafam adudagi makong adu kana thangduna chatkirami. Larembi Laisnana hanubadubu yengduna noktun lehawi. Masigi hanubase kira male makong ase kanaga thanglaga chatkine. Makuta pariba kabok adubu sai makhatana mafam aduda mahak phamduna leiri. Ngayak laibaga lambiduda amai bahito laklami. Lai khuramba ma chatlurga halakpani laiwatinwa kayama masada loinabana ama matheng chatpada kariso kiba leiramde. Amai bahito na sumlai lambigi nakalda phamduna leiramba Larembi Laisnadu masadu karino matawrai maduda matanta haijai. Karino aigi sasina swai lauraibasina mafam swaida kanaga lakbazano. Asi haiduna mahakna leiba mafam adwaida koyeng yenglami maduda makhagi lambiduda nupa malaklibada urami. Nupa adu mahakna masak muna khangma misakni mahakna haijai. Asida lakliba misina oibadai mahak mai bahitone mahak kaiga thengnaba yade. Aituna mafamsidagi chakrage. Larembi Laisnadu mai bahiton bu kibadagi mafam adudagi chakhirami. Nongmagi numit amani laiba pakang pibana mahak mathanta jingtamna chatlami. Utsuk oinaba u khra yangi haina tawbani. Jingse handak marakti mi kaya satnaba ude. Kaidoba yawrabazano khangdene. Thawri amaga thang amaga puduna mahak asum chatlami jing yawri. Jingnung aduda sangsinduna yanba yaba ubu koyeng yengduna thirami. Pangchaw muk chawdrabasu yanida. Pubuda lumningaini masi yarani masi hekta yalage. Asi haiduna piba u adubu yanba hawrami. Mahakna u yalingai tanja aduda nupi amana nungsina isai sakpagi khonjel ama taraklami. Hais kanano jingnung asida isai saklibi nupisi masi kanano makhol asidi ondokna nungsireda kanabu oiribazano. Somdana Larembi Laisnana imathak aduda phamduna nungsiba isai sakli. Mahaki nungsiba khonjel asidi taibamgi amabu irai laina sumba ngambagi mawongni. Makhatana mahak isai sakli pibana. Asumusum saini makhol asiga hairabadi mahaki masak adusu
soyna fajaramgani uyan masina kanadi nupi asi kanano haibado hekta yenglagi Bibado tasengna Layembi Lesnagi isegi sura du da sumkhirami mahak khonjela du ki maikeida matung induna chatli phananak na tabra haina khanbani adubu pak he yogde ne jingnung asida karam nupi no aibu kauraga hekta yengla sirane kaubu yade aigi khonjela si hana mana takrabadi mahak amu sengkhiba yai adum thiraga chatlage da Bibana isai sakpi nupi adubu asum thirakpana I mathak amada nupi mana mathanda phamduna isai sakto leiribudu urami asida leirani asida phamduna isai sakto leirani tunglomdagi yengba sidadi phana phajarese ayekta manaktamna sangsilageda asi haidna piba nupi dugi manaktamna sangsilami nupi dugi matungda mahak lepi nupi dudi adumak isai sakli pibana hai isai sakli binu zawo nangi sagi khojel amadi surase onthokna phajakreda nangbu kanano wafam asida Layembi Lesnadu isai sakpa chaplepi mamaidu matungdu onthorei nupa ma lepto leiribadu mahak ure mahak tumina lei bibana amuk wa makha tai sumdoba isuk suklaba singnung asida nahak na thanda karamnano nangbu kibaga mata phawdabra Layembi Lesnana mabukningda khali masigi namu taibang mi asidi onthokna masak phajakreda aina su kuina lerakpa ase mahakumna phajaba mi amta ukidre masimadi ai lemna thaba yadre mahakna khumi loibi singjau kabagi hakjang ase waraduna mafam asida phamduna isai saktuna ngehak potharamani nangdi chingasida kari toba khangde adum chaliba haiduni harisi boibu wakhalama taba ngamtre somse aina mamangda amukta su ukidre kari lamdiki duna hakbo mingna kari kaubagi Layembi Lesnana nupadugi wahangdugi pakum pibagi mahutta mahaki nakalda lariba piyom adubu makhuna paikhatli aduga asumna hai ibung nachalagi sakyom yauri khara sabiko chakyom haiba kadaino ne aidi chaklamdu leramlabani si leire Lamayam adugi manungda santhi khara yawi madubu taibang mi mahaki mamikta chabaya ba hauba ma oina uhalami bibana santhi matum ama makhutna pai aduga hai haudu mali sidi imana pokpadagi bu sajarakri sugumbadi yamna haubani loina sabiyo hoi ai loina sage asi haiduna bibana santhi adubu hauna sarami mahaki matau adubu uraga Layembi Lesnadi lona noksari yamna hauramlani chau amuk phau sarum kiroi adugumbadi bibana sana sanhairi khu hausidi leitre he aigi nakta leirebadi madudagi henba ahauba kaya mani chaba phangadoriba aigi nakta chakhasidana ha nangi nakta chatpa haiba aibu talle hairiro nadida hoi hekta chalase adudi hausi hekta chalase mafamsida kuini leithaba sumtre hoi jingnung asida nupani khaksu lai amana hai madugi pibado pura ayabini mahak matan hekta sakhai wani aduni ni ekhoina di mabo dam hobibani kodumda u yan bajana mabo somda sasi magdi somda ni hena u yan ganmani hoi somda oina salasi asum naina duna makhoi anidu jingnung adomna sangsilami asum changsilakpasina I mathakta makhoigi matau pibana phamdoi leiribadu hek urami itau pibadi asida phamdoi leirani ekhoina di mabo suwana thiraga lao changsilase makhoi ani matau pibana leiriba mafamdu tamna chatlami pibana nupi du bu yengku na haire kaidore nangna nasadu thakthak niklibuduna Layembi Lesnana khumi mafam aswaida taibang milakle ai mafam asida kuini leithaba yatre nongma amuk matang chaba mada nanga thingnase ngasi dei chakrage nang lehuro asum nairamduna Layembi Lesnadu mafam aduda swaima khirami bibana nupi du bu koi kawi mahaki matau ani dusu mafam aduda leptuna leire amana haire itaw biba koino nangna koiraw mu lauribuduna itaw hojikta sida masak matau yamna phajabi nupi mafam du lermani aduga swaima khre kadaidagi nupi no da aikhoina lakpadu dasu kanamta leramde nangna thantani sida
ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ? ꯏꯇꯥꯎ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯃꯥꯒꯩꯒ ꯁꯤꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯝꯕꯅꯤ. ꯃꯥ ꯀꯗꯣꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ? ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣ? ꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏ ꯋꯥꯅꯤ. ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ. ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ. ꯏꯇꯥꯎ ꯄꯤꯕꯥꯁꯦ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯛꯅꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ. ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯔ ꯍꯦꯂꯣꯏꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯅꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯦꯡꯅꯍꯧꯕꯁꯦ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯩꯗ. ꯄꯤꯕꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ. ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯊꯟꯇ ꯆꯤꯡꯁꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯒꯦ? ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯏꯇꯥꯎ ꯄꯤꯕꯥ, ꯅꯪ ꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯄꯤꯕꯥꯕꯨ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯝꯃꯤ. ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ. ꯇꯥꯊꯣꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏ. ꯇꯥꯊꯣꯠ, ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ? ꯏꯆꯦ, ꯆꯠꯀꯗꯣꯏꯅꯤ. ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯂꯦꯞꯄ ꯌꯥꯗꯦ. ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯦꯛ ꯂꯦꯞꯄꯨꯕꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣই ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯦꯟꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯊꯣꯠ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ. ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯁꯤꯃꯗꯤ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯏ. ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯅꯤ. ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ. ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ? ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯦ. ꯆꯪꯍꯧꯔꯒꯦꯀꯣ? ꯍꯣꯏ, ꯆꯪꯍꯧꯔꯣ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯍꯧꯔꯦ. ꯇꯥꯊꯣꯠ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯨ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ. ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯃꯗ ꯐꯟ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯒꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯃꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯤꯔꯒꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯦ. ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ. ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯈꯪꯅꯤ. ꯇꯥꯊꯣꯠ ꯆꯨꯝꯅ ꯆꯠꯂꯤ. ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯁꯠꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯊꯣꯠꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯗ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯇꯥꯊꯣꯠ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯪꯉꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤꯞꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯃꯤ. ꯕꯥꯕꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯍꯧꯔꯦ. ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯍꯧꯔꯦ. ꯁꯥꯖꯧꯅ. ꯍꯩ, ꯀꯩꯗꯧꯍꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯂꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣꯕ. ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯝꯌꯥꯏ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ. ꯇꯥꯊꯣꯠꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯆꯤꯡꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ. ꯁꯥꯖꯧꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯥꯏ. ꯏꯁ, ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ? ꯇꯥꯊꯣꯠ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦꯍꯦ? ꯇꯥꯊꯣꯠ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ. ꯕꯥꯕꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯅꯣ? ꯁꯥꯖꯧꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ. ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯑꯣꯛꯅꯕ ꯁꯣꯏꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ. ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯩꯇꯣꯟ ꯀꯧꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ. ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ. ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ, ꯅꯪ ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ. ꯏꯄꯥꯅꯦ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯔꯨꯒꯦ. ꯏꯄꯥ ꯊꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯦ. ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯁꯥꯖꯧ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ. ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯩꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯩꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯀꯧꯏ. ꯃꯥꯃꯥ, ꯍꯣ ꯃꯥꯃꯥ, ꯃꯥꯃ ꯍꯩꯇꯣꯟ, ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ. ꯍꯣ ꯃꯥꯃꯥ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯀꯧꯔꯕꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯩꯇꯣꯟ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯍꯩꯇꯣꯟꯅ. ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ? ꯃꯥꯃꯥ, ꯑꯩꯅꯦ, ꯁꯥꯖꯧꯅꯦ. ꯁꯥꯖꯧ, ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯔꯦ. ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯕꯣ? ꯁꯨꯝꯗꯧꯅꯦ ꯃꯥꯃꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯝꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯆꯞ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯐꯠꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯀꯟꯕꯗ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯑꯣꯛꯅꯔꯝꯒꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯃꯥꯃꯥ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯁꯤ. ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯑꯣꯛꯅꯕ ꯁꯣꯏꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯁꯤꯅꯕꯀꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯇꯣꯛꯅꯤꯡꯈꯤꯕꯁꯤꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯃꯥ. ꯇꯥꯏꯔꯦꯟꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯟꯒꯦ. ꯀꯜꯂ ꯇꯥꯟꯒꯦ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯌꯣ. ꯃꯥꯃꯥ ꯃꯨꯛꯇ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯒꯦ. ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯃꯥ. ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯩꯇꯣꯟ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ. ꯐꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯁꯤꯜꯂꯝꯗꯨꯅ ꯍꯩꯔꯛꯏ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯆꯠꯂꯁꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯦ. ꯇꯥꯊꯣꯠꯇꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯩꯇꯣꯟꯅ ꯇꯥꯊꯣꯠꯄꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒ ꯁꯥꯒꯣꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯅ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ. ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯜꯂꯤ. ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕ ꯃꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ. ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯩ ꯆꯥꯅꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯗ. ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯀꯣꯛ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯒꯦꯕ.
Mai Baitona hai. Heloi dagi hindoraktana nakhoi phawba. Taibang mi gi haksang da tongla boire ko. Ibi mana koise. Otok na thibong ni lawba jani. Kai kandagi adumna tawraga. Chaning badudi nasana thabak surga sajaba yadro. Nakhoi mayam se tanthok tansin tawbasida awaba mu oirabani ne ise. Sajaudu Mai Baitona haibo phamadu karino haiba khangjaramde mahak na hangi. Mama karibuno mama na haibiribudubo. Ibunga nangonda haiba nate. Tu nangi nupi asida tongliba lai asidani. Masigi lai ase mityeng na yung othok na chumkirabani. Makhoi mayam tanbada aigi ithau oidu leire. Ngasidi khangani ma. Mai Baitona ye itik igudo chap chana khangange. Oh mama amuta tanthokpirabo. Karigino haibanida. Mana aigi nupida hekta chongsi leibasibo. Makhori charamdo paiduna ayamta mitke mama. Hei yarese. Tairen maton amaga pungphai amaga ising asengmu khuzai amaga amuta puthoro. Hoi mama. Asi haiduna sajau posak adubu thiba mapalda thokirami. Mai Baitona hai. Hei karigino haibanida. Nakhoina sumna taibang migi haksangda chongsin duna. Nasinjak saktha talibase. Larenbi lesnana asumna khumi. Mama aigi se phaibuga duga leibanido. Makoi heloi taret lainura makoi dona leibasu nate. Yamna tona leikraba zatnida. Aisu aigi thok pangmani. Aikoina sumna taibang migi haksangda songsinduna sangba asina. Makoida tongba sinane. Mama koisu sel phanglibani. Aikoi bu talaga sen talibani. Hei ai sel ka pamjadine. Nakhoi tanthok tansin tawbada aise tasengna wai haibasini nate nakhoibu taibong mi gaina haibasi karisu kidabro hosiki matamda laiwati wa haiba mioi kaya ma leirabani karigumba makhoigi makhuta takrabadi nakhoigi punsido adu mangjagani ko aina haibase nakhoigi phananabani. Mama taibong mi gi haiduna urak warakta dum leiba tarabadi aikhoidi kari sagani chara hinba tabani aikhoigi dama kananano mateng pangbirakadaba aduna mama akibaga amata phawdre. Madu yaroine ai oibagi pharibani ai nataba atopa kanagu miyoi ama oiramlabadi nang nahanane lainungda changbu soidrabani. Nasi aduna wakhal tariba nasigi matau tamjauna he. Yare kaidawrage mama gi wasoi mayamdo tage haiduna ai lakpa nate aigi sak thapiro ai saikrage. Masi phana bhaibirusu yadene mase yadrabani na nakhoitane mangjagadaba. Nusiduna du haibibani karidi upai lei. Tanjaduna sajau changlei sajau na hai. Mama sida leire yardra yengbiu. Asi haiduna ising khuzai aduga taren pungphai aduga thammi Mai Baitona. Yare ai lai khurum bhaurake ko. Mai Baitona taren pungphai adu makhuta paikhatli aduga lairon son bhaurammi. Madugi tungda mahakna lai nupi du da hangi. Hayo nang kari chaningi hayo. Nang kari chaningbagi hayune. Lairembi lesnana khumi. Mama aina chaningba makhak lei masi oina haige. Hayo nangna chaningbudo hayo. Aduburo mama gi nakok atangbado madu oina sage. Hei karino nangna haibudubo masi tayena sina kanshinba. Asi haiduna taren matona duna masaduda phadar kansili. Larenbi lesnadu Mai baduna tarin matona kalakpaduda masaduda maina thenglakpagum tawrami mahakna. Ayo mama adumaina kalakado haiba natro nakhogi tarin manase sigi mai chakse ai khangba ngamdene adumaina kalakano. Adudi nangna chaningbudo kok hayo madu puraga satsarkho. Aidini mama gi nakok du sadri phawba juk hanik halui ai halui mama. Masi asum haini mase amuka suka lagi. Ho mama nangi daba dudane aina kiga daba nate. Adu oiba tarabadi yengba taridana. Asi haiduna taren matona duna phadar amuka sukan jilami. Larenbi lesnadu tasena khangmu warami. Mama na ingoda kihankibasina ko phare mama ai atopa moina hairage. Sasad hayo laitum sagira nungdum sagira kari sagiga hayo. Kaino mama kamaina laitum sadoino aidi madu sabaga ngamjaroi. Hoine nangna saningba ma hairone. Mama kabok oina sagi
ꯑꯩ ꯀꯕꯣꯛ ꯆꯥꯒꯦ ꯀꯕꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯕꯣꯛꯅꯣ ꯍꯥ ꯂꯧꯔꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯩꯇꯣꯟꯅ ꯁꯥꯖꯧꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯁꯥꯖꯧ ꯀꯕꯣꯛ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯀꯩꯊꯦꯜꯁꯨ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯜꯂꯝꯕꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯃ ꯀꯕꯣꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗ ꯂꯩ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤ ꯐꯔꯦꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯊꯨꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯁꯥꯖꯧꯅ ꯀꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯩꯇꯣꯟꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯀꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯍꯩ ꯀꯕꯣꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯀꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯥꯃꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯃꯒꯤ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯅꯀꯣꯛꯇꯣ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯩ ꯇꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯜꯂꯛꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ ꯍꯥ ꯃꯥꯃꯥ ꯑꯩꯗ ꯆꯠꯆꯍꯧꯔꯒꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯇꯔꯦꯟ ꯃꯇꯣꯟꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯤꯕ ꯃꯥꯃꯥ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯊꯣꯠ ꯃꯁꯥꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯩꯇꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯗꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯃꯥꯃꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯇꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯋꯥꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯋꯥꯔꯕ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯤꯅ ꯃꯍꯦꯜꯂꯦ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯋꯥꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯃꯥꯃꯥ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯣꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯌꯥꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯌꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯁꯣꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯦ ꯊꯦꯡꯂꯝꯂꯒꯅꯤ ꯁꯥꯖꯧꯅ ꯑꯀꯠꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯀꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯍꯩꯇꯣꯟ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯎꯔꯛ ꯋꯥꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯆꯥꯛꯊꯥ ꯀꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯔꯨꯕꯅ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯔꯦꯟ ꯃꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯔꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯀꯕꯣꯛꯁꯦ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯩ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯪꯉꯨꯈꯤꯒꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯤꯁꯅꯥꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯆꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯪꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯒꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯤꯁꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯩ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯁꯤ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗꯣ ꯅꯪ ꯈꯪꯂꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯅꯆꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯁꯨ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯩꯁꯥ ꯐꯥꯎꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯇꯣꯟꯗꯨꯅ ꯐꯗꯠ ꯀꯟꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯐꯒꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯥꯡꯉꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯆꯩꯅꯥꯗꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯈꯥꯡꯉꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯟꯖꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛꯄꯨ ꯅꯪꯅ ꯄꯪꯆꯥꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯏꯆꯦ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯑꯄꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯖꯈꯤꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯐꯪꯂꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯡꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯤꯟꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅꯅꯦ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯒꯅꯤꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯁꯦ ꯃꯤꯁꯅꯥꯅ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯟꯇ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯤꯜꯂꯔꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯈꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ